keluargamuna, tamba parumaen di hamu sada. Jala on do na baoa siampudan pangolihononmuna, sada nai nama paribanami di ari mangihut. I do tangiangta di hamuna amang inang. Tongtong ma sehat-sehat ganjang umurmuna tu joloan ni ari on asa tongtong dipasupasu Tuhan, boi hamu mamudumudu angka sude pinamparmuna tu ganjang ni ari na naeng ro. I ma ra na boi pasahatanku tu hamu laengku dohot hamu inang bonami, ba selamat ma parjolo di hamuna ate. Molo nga sohot be hamu laengku, berarti sohot inna ba so i haposoon, hot ma di hatuaon. Porsea do ahu di hamuna laengku, jala hita pe nga leleng marsitandaan, jala sada keluarga do hita. Tongtong ma di saluhutna pangidoan ni rohamuna i, di sangkapan ni rohamuna i. Sehat hot ma hamu dipaihutihut angka anak dohot boru tu joloan ni ari on. Sai tumpaki Debata ma hamu sude niula tanganmuna, sai tarpasupasu ma tu joloan ni ari on. Adong pe satongatonga ni punguanta sipasahatonnami i ma ADRT. Jala on ndang sadia on. Songon nisungkun situatua ma dohononku, tintin ma tinopa inna golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe nipasahatnami satongatonga ni punguanta, sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Jadi